Kua rāhuitia te tātahi o Pākiri, kia kore ai a rā waho mā e haere atu ana ki te pāhua kaimoana me ngā mahinga mai taitai o reira, pēnei te kūtai. Ka puta hoki tō rātau karanga kia whakahokia mai te pārongo nui a te kiri me te pākarohe o Pākiri kia rātau. He pau rāhui kua titia ki te whenua, hei tiaki te takutai me ngā kaipupuri whenua Māori. We've put a rāhui on because the devastation of our kaimoana at our rocks, and we also have the last living natural mussel bed. You have people down there for hours, 7 walking groups, 7 hours. You go down there, there's toilet paper in the rock pools. You know, that was sort of the last straw. We're like, nah, we've had enough now. He kaipupuri te tokorua nei te whenua o taumata pi i te tātahi o Pākiri, te wāhi kua rāhuitia. Ko te pākarohe o Pākiri kei te whakatetonga o te whenua, a ka haere te marea ki te kohi kaimoana mā te huarahi M. Greenwood. There was only one access to the beach, the public access down by the campground. So you could sort of see and monitor people coming and going. Now with the regional park, they're coming in the back door where we can't see them. Even though it's not activated and they tell us it's not going to be a public walkway, people still walk from M. Greenwood Road, the access, they walk over the park, through the park and onto our whenua. He uri whakaheke ngā whānau o Pākiri nā tētahi rangatira o Ngāti Wai nā te kiri. Kei te hiahia rātau kia whakahokia te pā o te kiri kia rātau, engari kei te pāka arohe o Pākiri taua pā. Kua riro tēnei wāhi kia Ngāti Manuhiri, hei whakaitanga whakataunga tiriti. I think they should give us that regional park back. Our pā, Te Kiri's pā, is in that regional park that overlooks us all. I'm not sure why they didn't go after it in the treaty settlement, but for us that would be the most favourable thing, is just to give it back. It's a historical place for us. It's got a 360 degree of Pākiri that looks out, and you could imagine yourself on there with all our tūpuna up there. Kei te tāria e te ao mārama te whakahoki a te kaunihera o Tāmaki mo tēnei take.